Di sa kwan, bahaon digdi sa muya sa DCGB. Magkusugursuran ka subang gidyon, ano? Magkusugsuran. Nagimata akong mga alas 2:45. Naguran, diba sa muya, ako masyadong kwan eh. Pero pag abot ko digdi sa DCGB, ay na. Dahil pati nakakaagi digdi sa may main door kang sa muyang istasyon. Pero ang kausa, gari talaga dapat, ireklamo ko na anak kanal dyan na sulat sa may baba ta. O yan kaya sa may baba, may kwan dyan, may sulat dyan na kanal. Pangyayari sa Maura. So anyway, good morning Pilipinas. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo, welcome po mga tugang sa saindong programang Morning Hearing sa DCGB. Hanggang po kitang alas 7 nin pag-aaga, Sabado mo yan, 29, mga tugang kang Hunyo. Kami po nagapaabot girarin nin pangmusta sa lambang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hello, good morning Pilipinas. Good morning Daraga. Good morning Legazpi City. Good morning Tabi, mga pagkababayan sa bilog na probinsya Canalbay. Henry Maceda po at your service. Ang lalaking hindi inuumaga, serbisyong totoo sa mga albayano. Mabuhay ang albay. Henry M. 2025. Ano ba kasangin? Cal 25. Diba? Ano ito? Cal 2025. Yan. Serbisyong totoo. Ano nga ito? So, ano ito? Serbisyong kito ko. Henry M. 2025. Mabuhay. BG 2025. Grabe nga ang bisa. Ano na kung maging totoo yan, ade? Ano na kung maging totoo yan, ade? Henry M. 2D. Uyog-uyogon mo yan, maging ano na kung... Gari malabo yan. Malabo yan, mga kababayan. Malabo, boy. Galing malabo yan na mga pangyaring yan. Good morning po, Pilipinas. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Kumusta po kamugabos, Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Uy, so mga parantabay, tapalan dyan sa Legazpi City Public Market. Good morning, Henry M. Yes po, mauran man talaga. Kasubanggi nga ni, nagbaha-baha digdi sa lugar niyo. Talaga. Barangay 24. Good morning sa mga taga Barangay 24. Maray na aga po, Barangay 24. Kumusta na kamo dyan? Pilipinas, good morning. Good morning kay Jonas Rosal. Yan, sa tuya tabi na mga parantabay, mga tugang sa bilog na mundo. Good morning tabi sa inyo nga amin. Ano na kita, boy? Kumusta na kita, boy? Ano na kita? May asinsuhan pa daw kita. Gari puro sa natuga ang nadadangog ko sa mga gobernante ta. Gari puro tugang nadadangog ko sa mga national leadership ta. Noel Aicardo, good morning tabi sa mga taga Taisan. Yan good morning Taisan. Magtutok lang tabi sa 729 kHz Radio DCGB AM niyan. Kumusta? May mga AM radio pa po kamo dyan. May mga nakul pa kamo mga AM radio. 729 kHz lang po anapon yan. DCGB. Good morning, Tabi. Sendo Gabos. Oramon tadawan mga buwan namanong report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mega Force Patrol. Sa panginginot ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, VP, maray na aga sa mga parantabay sa primerong ugada kan sa tuyang istorya bago na ang Chief of Police kan Libon PNP. Gikan kay Police Captain Victor Borhal ngonya ni pinalis na ini
kanalangkaw na komandansya kan PNP sa bagong designadong pamayo kan Libon Police Oo. sa persona ni Police Major Nathaniel San Buenaventura. Parte ini kan pagbabalasan in mga pamayonin na hipatura na medyo haloy na sa sarong lugar maski nga ni okay ang performance ni Police Captain Burhal sa Libon. Alagad sinalidahan na ini. Matatandaan ang pakabalik sa normal na pasyor din sa Libon. Iyon sa turno ni Burhal. Alagad binalasa na ini. Ang sabi yaon na ini dyan sa First District. Kundi ako nasa nadango ko kayo ng binarita kaswapo ni Pading Jumar nasa Santo Domingo na. Dahil sa may nangyaring balasahan man nin mga chief of police sa iyang area of responsibility. Kas perang bulan na dyan sa dating COP? Aloy man, taon man garo. Taon man. Oo. Taon Dati man. bago tarong aldaw nga ni Bilbalasa na. Oo. Kasi nga nang mayor kang Libon. Mayor Dasmaro niya. Pag nakapasiring ka dyan, sa mga pigisalidahan bagang chief of police, pag natimingan mo sa alkalde, bako man mandatory ini sa imo. Pag natimingan mo sana, hapotado kung nasusunod pa so tamang proseso kang pagpalit ki chief of police. Simbagon tanay kakaanta kaya na ining si Burhal kursunada talaga digdi ni Mayor Dasmaro Nilia na digdi na mahaloy. Dakulaon bagan accomplishment kay ni. Iyo baga. Iyo baga. Kung day naman nasusunod dito. Kaya nga hindi ko sabihin, siya nagbabayular kang regulasyon pag abot sa batas. Di ba? Dapat may mga naraman kaya ako, napaliman-limanan ko lang inikan mga nakaagingal daw. Na halimbawa, ang alkalde baga pigusubmita diyan, kundi ako nasasalahan, 5 o 7 pangaran. Dahil naman mo niyan. Pero sala iyan, ko sabihin mo, sina nagbabayular kan sa diring kwanta, sa diring guidelines, sa diring batas? Hindi ka na masimbag kaya. Ha? Hindi ko na naman ikan masimbag. Gari de ko kursunada nangyayari. Ani ba ha? May mga ako nadarog na feedback na ang pipadara ng mga pulis dyan ngaya, pinadara ni One. Dahil nga sa rekomendasyon ni One. Takong kaiwal mo ngaya so alkalde na kapwesto, bibugtakan ngaya kichip pulis na One. Mga chismis ansa ko. Pero ang gusto ang naaram ko talaga kan bago magsalida, may choices ang alkalde kung si Say pipadarang kitulo o 5 gayod na mga pangaran. Original. Amo yan sa original na policy. Unless na binagunan nila ang regulasyon pag-abot dyan. Pero kung nagkapalaman sa batas, nataiyan ta mismong sorry. Bata. Ma-research kita. Ma-research ka naman kaiyan. Ma-research ka naman kaiyan. Di ba? Iya. Sa Lunes. Sa Lunes. Sabado mo yan. Okay, tawat ang Sabado. Pwede Domingo man sa aga. Okay? Sige. Pero amo niya to, dahil naman ito. Hindi tinaram kung may pagbabago na, kung di tayo isiko na ito na bago ito, iyon na naraman ta. Iyo mananggan. O kung makahinarali, kung hinarali, so be it, di ba? Okay. Yan ang sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy! Good morning, Henry M. Baha talaga rin sa buya sa may barangay 23 sa baba. Salamat sa tabang kung magibuan mong pagitabi. Good morning, Sir Idol. Mga training na mga pulis naka-duty sa palibot kang Legazpi sa Lapu-Lapu. Wara, bata kadakol na nakapark maski sidewalk. Sige, sara tirindog kan pulis na naka-duty. Yan, ha? Good morning sa gabos na mga taga-Anunang. Yes, good morning. Sa mga taga Sitio Anunang, pagkatapos yun kang Anunang, sunugan mga taga Malangka. Mga taga Malangka. Tapos giriton ta naman sa mga taga Sitio Anahaw. Mga taga Anahaw. Yan, ha. Mga taga Anahaw. Good morning, ha. Good morning, Tabi, kay Melvin Tuca na nasa BRHMC Laboratory Department. Lalo na sa presidente kan Philippine Association of Medical Technologists Albay Chapter, Madam Marivic Vivian Presbitero. Yeah. Good morning, BRHMC Laboratory Department.
Sasainda daw na presidenteng si Madam Marivic Vivian Presbitero. Yan. Philippine Association of Medical Technologists Albay Chapter. Elisa Fajardo, dyan po mga tugang sa Gawawan, Daraga Albay. Maray na agad tabi, dadangog St. Paul Daily Gospel. Good morning. Salamat sa pagdangog Manay Elisa. Good morning daw. Happy Saturday. My idol Henry M. Atab me. Sinudya ako kan mga kaopisina ko, taday mo daw sindapigrit sa morning hirit. Nasudya ka pala, migo. Mga patbuda sa Pinkyon mo, baby, si Benji Dapugi, pa-shoutout po kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Asejo, Tess Ariola, Cora Realubit, Ma'am Amada Esplana, and Ma'am Ami Pineda de Guzman, City Treasurer's Office. Also to Machong TikTokers Leonito Gaviria and BFF Vilma Marquez and listener kan DCGB. Thank you, amigo. Militred, good morning. Good morning, Tabi. Nasa linya, mga tugang at mga dagdag na report kay Batabi ang satuyang mga pagiriba. Hali po dyan sa lawas. Jomar Bien. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paratabay. Tama ito, BP Henry. Ang Chief of Police na digdi sa Santo Domingo, si Police Major Victor Borral from Libon. Kaygo ni pagsalida actually officialmente kan nakalis na Webes. Kasabay man kan pagsalida kan Chief of Police sa Bakakay, si Police Major Edwin Apun, dati Rapu-Rapu PNP, ngunyan na iyon ang Chief of Police kan Bakakay kasalida ni Police Major Carlo Din, ngunyan niya na sa Albay PPO. Sa Tabako, sinalida naman sa Rabay Sinda, ang bago naman na Chief of Police kan Tabako, si Police Lieutenant Colonel George Meneses III, haliin ni sa Albay PPO, mantang si dating Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Jonathan Yadok, iyon ang ngunyan ang Chief kan Provincial Police Strategy Management Unit. So, kasabay ni sa Bali, anong atang binalasa sa Albay pero digdi sa first district tulo digdian nagsalidang Chief of Police. Tama, Jimmy. Sige, Jimmy, tama yung Marso sa kuyang antisipa. Sige daw, kung may, alam mo, saan niya na tulong Chief of Police ng pakiulit o tabi? Sa Santo Domingo, si Police Major Victor Borral, supig report ni Jimmy Casubago, from Libon. Ano yun na sa Santo Domingo, so dating Chief of Police, si Police Major Genevieve Oserin, yaon sa Provincial Headquarters, Albay PPO. Sa Banwaan kan Bakakay, ang Chief of Police na si Major Edwin Apun. Ini sa Rapu-Rapu, Chief of Police kan Rapu-Rapu ini dati. Kasalida ni Police Major Carlo D, nangunya niya naman sa Provincial Headquarters. Sa Tabako, ang Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel George Meneses III, aliin ni sa Albay PPO. Ang sinalida niya si Police Lieutenant Colonel Jonathan Yadok. Iyon ang ngayon ang Chief kan Provincial Police Strategy Management Unit. Ayun, kapag may mga time ka na matimingan mo mga alkalde, hapota daw, kung nag-agis sa proseso ang pagbugtakan mga Chief of Police dyan. So, dati baga? Itong pingisado kay Jimmy, Ang style baga kan BP Henry. Iyo nga nita, gusto ko lang nasusugon. Tako dahil nasusunod iyan, may problema kita ko mismong, di ba, abo ko lang maging conclusive tulos. Kundi ako nasasala, pero putada mo BP ng Henry, mga alkalding yan. Araw kayo ng style BP Henry. Kundi ako nasasala sa proseso dahil sa permitaining na kukover na pagsalida. Ang gabos na ipadara ini, officer in charge ini. Officer in charge. Then after that, mapadara kipang ngaran ang Albay PPO sa mayor na pagpipilian, tuluyan, kasabay ang OIC. Ngunya. Then duman mapili ang mayor kung arin ang dapat na maging Chief of Police. Iyo. Ano, nasusunod daw yan, ngunya? Nasusunod ang BP Henry. Tayo ni gabos na ini, OIC ini. So kung OIC, dahil kayo puhan yan. kilistaki pipilian? Dahil pa ini, dahil. Pag OIC? Ang OIC, kung ano nga nang ikagkan, basado ini sa experience ko, BP Henry, pero may ko nagkakakuha. Ikon daw, baka may kuha na, ihapot mo gano'n sa mga alkalde. Sige daw, interesado kaya ako kaya yan Tigwa kaya kung nadangog na sa Chief of Police, although OIC man siya, di man may nagi sa alkalde, anong proseso na talaga kan? Mga makaskaso ng turnover. Buda, apektado ka ng serbisyo sa kada munisipyo.
bagong chief of police? Oo. Diba? Actually, digdi sa First District, haraluyo na ni BP Henry. Oo. Nakaluwang taon na hindi si Police Lieutenant Colonel Jonathan Yadok. Yan. Halos gabos ini. Nakadawang taon na. Apo. Okay, very okay man Si yan. Police No Major problem yan. Carlo Day, 11 taon, almost 2 years man, pati si Police Major Rosary. Oo. Sige daw, tama-research daw kita kung perang taon ang Na-expect- term kang kuan kan pagiging COP Na-expect Buda. kita kayo PD. na in a few days, mapadara kay mga pangaran ang Albay PPO sa mga mayor na ini, na pagpipilian nila Para? maging talagang Full-fledged? na chief of police. Ayun. At ang nagbubugtak pa daw. Ini, officer in charge man sa neta, BP Penry. Ayun, Kundi nagbubugtak- iyo ang proseso, giraray, because iyan ang pinagigibon ninda, Oo. haloy ng panahon, araw pa ng Natanat proseso nagbubugtak i OIC na. Bugtakan mo lagi permanente. Bako kung mag-uro OIC? Inot bagang OIC bago ang permanent. Garing nga ibang nakaon mo ngayon pagkaaga. sa mga opisina baga, bibugtakan mo lagi mga temporaryo. Pero gari, yun man ini. Temporaryo ako sa iling ko, dahil napot ko na indikato sa langkaw ng mga opisyal. Dahil nga nakapekta doon serbisyo kang pulisya pag paburo bago ang COP. Ay, may epekto nga, sir. Oh. Diba? Siyempre. Oh, anyway. Sige. Ang pinaka apektadong kan BP Henry, Oh. so nagtao na, pagkatapos masalida kay Chief Police, matao na naman. Iyon na nga ni. Subula. So, mga programa na nakalinyada na para sa kapakarangaman na manuhaan. Okay. Mientras tanto, BP Henry, madali nang implementar ang biometric sa bilang attendance sa digdi sa LGU Tabaco and pinagkaplansa na ni Daine. And sa natawan ni attention BP Henry, tayo ni bagang biometrics sa attendance. Ang bagong machine ngo niya digdi sa Tabaco, may face recognition na. So, ang sistema, nakaulay niya to si Eileen Basco, ang pamayokang IT section kan Tabaco, LGU Tabaco. Kung dati-rate ang pigagamit ninda, fingerprint sa nangon yan, face recognition na, dahil ang durotang kang guramoy. Itatangod sa na, so pandok naman sa camera, maristro na kung anong oras ka naglaog Ayos man. sa opisina. Pero may options kan fingerprint kung nadipisilan magbasa so camera kang pandok. Oh. Halimbawa, so matakan sarong empleyado bakong magayon, Oh. di paglaog sa opisina, perming murusot, baka day basahon. Oh, posible. Posible. Malibong supayo hanggang sa opisina pag face recognition, Oh. kururuto ng pandok, pwedeng day basahon. Posible yan. Buramoy ang gagamiton mang giraray. Aha, okay. Kuda, iguang kambal na empleyado ang tabakang LGU, pareho sunang ka ng pandok, Oh, saka pwedeng susarosanaan mag-sharing sa cameras, 2 beses niya i-entry, di laog pati sa kakambal niya. Oh. Kaya ang options na ginibo, susaro, face recognition, susaro sa kambal, fingerprint. Oh, yan nga ni, pag nakainom ka pagkawanggi, lumaw ka pagkaga, pero hindi ka basahon, pandok mo. Pwede nga neta, Ngayon, uyog mo kung may hangover ka. Haggard. Kung iniwal ka kan ago mo, ibang temperatura kang pandok mo, pwede na basahon. Pagkaaga baga, alimba, kung dahil ka baga, isip, so term baga ni Jimmy, kung dahil ka ngayon pinawat chokol, Paano, bago may pagkaaga, problema? ibang isura kang pandok. Awinda, pero okay man yan. Kumpara naman sa mga lagbok-lagbok, lagbok na mamanipula. Pero yan na, mga puro face recognition biometrics, okay naman yan. Okay yan. Magayon Lalo na- yan. Pero ang dapat yung preparuhan ang- dyan, Jomar, ang pagkatapos, mag-biometrics. Ano yan? Nakuha mo? Pagkatapos na mag-biometric, Oo, mag-biometric ngayon, 7:45. ay, Roger, tama ka. Bakit ay man dumiretso sa pinto kang opisina? Yun na nga Bakit nga. duman sa
Baka hanggang dumasa na sa biometric machine. Nag-biometric nga, 7:30. Tapos ilingon mang itsura ka nag-biometric, tanugad, naka-short pa, naka-chinelas pa. Alam nga lumagan sa opisina. Roger. Okay. Aside kang itsura nga yan, kaya iba pa sa akin na mga eskwela. Yan. Pero sarong pagyan para it's a form of control. Roger, para may sa CCTV man, proseso. BP Henry, sa tapos na biometrics, may nakatutok na CCTV para ma-monitor man. Okay. Kung ang pagkatapos ng biometrics po, sa Indomino man, sa Insyado. Aha. Yan, BP Okay. ang informasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas, Ang ganyan pampanaon. Kung gusto tang ano ba, minapalusot talaga, di ba? Minapalusot eh. Henry M. in the Nag-biometric atabon, paghali sa eskwelahan, naghatod sa aki, uminagi na sa biometric. Totoo ba ko? Stoy. Totoo ba ko? Totoo sana. Di kita mag-urutikan. Seda. Di ba? Laking Nagsaod. Inuum. Kiatab. your part. Paghali sa saod, uminagi sa biometric. Oh. Nagkarigos. Minabot sa... Awin na. Ano nga nagkareparo mo? Dahil mga imagination ko man sana yan. Headlines kan mga bareta, hali po sa News Base kan DCGB. Nasa linya po si News Director Mar de la front Cruz. page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Pring Mar. Ano ang latest? Buhian Good mo. morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. 6.35 trillion pesos na budget sa 2025. Ihirit kan Malacanang sa Kongreso. Oho. Game over na para kay Senador Gatchalian issue sa kontrobersyal na Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pantang NBI report, solidong ebidensya na peking Pilipino si Mayor Alice Guo. Oho. Libreng koleyo, mas abot kamay na si kung kay Senate President Jesus Escudero dahil sa ng Lay and Free College Entrance Examination Act. Free College Entrance Examination Act. Then ang college exam? Entrance exam? Dahil bayad. Ah? Dahil bayad. Pagod ako. Pero Ding may bayad. may condition ini. Iyo. Bako gabos kwalipikado digdi. May Aha. limang kondisyon na inilatag ang batas. Ayan. Okay. Okay, mientras tanto, sektor kan edukasyon, papakusugon si Kongre Presidente Bongbong Marcos Jr. NDRRMC nagpatanid sa posibleng rocket debris harani sa Ilocos Norte sa Cagayan. Aha. Presidente Bongbong Marcos na mimibi kontra sa makusog na kalamidad sa paglawkan La Nina phenomenon sa nasyon. Warrantless arrest kontra kay suspended Mayor Alice Guo, pwedeng ipotop, siguro man kay dating Senador Leila de Lima. Senador JB Ejercito ibinusol si Sonny Angara bilang Deputy Secretary. Libreng college entrance exam, magkakatabang sa mga nagtitiyos na estudyante. Bantang target na 3 milyon na trabaho sa 2028. Kayang-kayang abuton ka ng Administrasyong Marcos. Oho. National Telecommunications Commission nagpatanid sa publiko laban sa mga scammer na nagsasagin sa akin na empleyado ka na hensya. Minaapuda. Tapos pipatakot Oo. na may mga kaso ka ngaya. Kaya ngaya magtawag ka kiarog kini. Ay, nay ko po. Pag may Minaapod Oo. Nag-upload through cellphone? Oo. Oh. Yeah. Bakit ko kita mga baagi para pwedeng bukodon ang nakapangaran sa cellphone number? Yun baga ang proseso. Oh, yun na nga ang problema. Takuman automatic. Ako sorry for the term tabi ni mga amigo diyan sa gobyerno. Pero nalansi kita. Pag una ko baga makaskason sa nang aramon kang gobyerno kung nagloko sa imo. Dahil pakuman automatic. May proseso pa lang dahil sa duro data privacy nga. Dahil man palang panlugod sa pagparestro ta kan SIM card. Iyo. Di ba? Oh. Pangyari sa maabaka. Iyo na yan. Pag-review ng batas. Una Di- pa uno da. Dahil pa nga natultul na ma-implementar kibuo, may review na to. Pag-review na. Arong nga ni ka na. Diba? Kapulunon mo niya na mga scammer. At may nagaparatext nga rin sa kuya pa rin. Dahil ko talaga pigisimbag na nga ya. You applied nga ya for the renewal nga ya of your credit card. Ano kaya ni blah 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 blah. Ako nga ni, pero padaraan nga ya.
Oo. Ayusin mo ngayon yung account mo sa video. Nanay man akong account sa video. Kaya nga ni, tapos tinext ko, nga niya ako, okay, thank you for the reminders. So, pinasabing phishing. Oh, tapos inimbag ako, kindly nga niya, send nga niya to us nga niya your, ano yan, credit card number. Nagtsamba ako tarim na wala man akong credit card. Pinamadango ko pa yung urago na numero, dahil nagsurusimbag sa kuya. Saka maga, Ikaw ka na abiso na kaya ka nang ganyan magparasuro simbag yes or no. oh, Nakaputong kayo na simbag yes or no tapi gagamit siya sa kalukuhan. ata na nga ni. Okay, so Pipi, ang Comelec, Ah. may plano man na magsangat ng kaso kriminal kay Alice Go Nata. misrepresentation sa pag-file ng Certificate of Candidacy. Okay. Oo, okay. Ako sa iling ko, bako lang si Alice Go ang pailan kikaso. Apirmi na yan. Kaya lang siya mainop. Siyan mainot. Paano siya nakagibo kan araw ka na bagay kung day ko minagi sa kaday kinagtabang? Oo, apirmi na. Yan, okay. Second line na yan. Investigaran na ka ng NBI. Ando da ko ka, ako dapat gadi consider na nakalimutan baga. Ano na? Magkakalimutin siya eh. Nakalimutan niyang siya ay Chinese. Okay. Alright. Alice Agios Bay, sa pangalan po, Canty West Enterprises. Alam po sa namin si Mrs. Raul, di ba rin sa kalyo dyan sa Organ, Quezon City. Basta radyo IPYs na yan, sa number 7, konektado ko mo, mag-delay load. Ito po si Martila, good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Joshua. Paring Mars sa mga headlines in the morning sa DCGB Morning Hearing. Mientras tanto, duwag kita kay Joshua Bino. Aramon ay sandali lang, dapat pag-asa muna pala. Pag-asa muna, ha? So doon ta so tama na segment o pattern kan sa tuya na programa ta. Bata may nag-aarog naman sa tuya. May nag-aarog naman sa tuya eh. Napakata may igwan naman patikim mga radyo na may parehong flow kang program, segment. Baysa na, ako okay lang ako ka. Maringanan ta. Nagataw lamang kita kitabang. Bago unta naman sa masunod na aldaw. Sandali lang ha. Pag-asa. Pag-asa. Ay na so, ay salbata na so cellphone ko. Dahil na talaga. Dahil na maulian gayod o. Ano ini na gano'n ulali ni ka-isti ka so hapon duman sa kuwan. Pag-asa. Ay, naiko po. Paano na daw ini? O garayo na ng katapusan kan cellphone kong ini. Joshua, i-coordinate mo na duman sa kachat mo kasubang kita. Tabing may oras pata. Paano daw? Baka igwasin na ki auto? Joshua, pag-asa. Alat ko na. Habang ako nag-text tabi, Joshua, nagsimbag na sa imo. Joshua, so, tawo? Joshua? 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 Hello? Josh? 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 Ay, na si Joshua sa raway. Ay na. Hello, Pipi. Nagsimbag na sa imo sa kauron mo? Nagsimbag na. Ano da? Baka nga pwede kay Sir Mark. Tinglasan. I-chat mo na si Sir Mark. Dapat makilamang saro lamang na representasyon duman. Alam ko na, tapon ang kulugod habang pag-abang nag... Good morning po. Good morning, Miss Alexis. Opo, sir. Ay, good morning. Kumusta ka po ngayon? Okay man po, sir. Marayon talagang aldaw. Pag ika naka-duty dyan, sa pag-asa. Opo. Gari, pag ika naka-duty, gari, kung may maraot na panahon, di malalawos. Ari. Opo. Kung man po pinadagos kang laot ng panahon. Okay, sige po. On air ka sa latest forecast. Ngunyan po kaldaw. Go ahead. Opo. Mali po. Unin na ang sa tuyang kamugtakan ng panahon. Ngunyang ika-29 ng Hunyo 2024. Mali po ang easterly. So, ang maarinsangang paros nari sa ilang dagat Pasifiko ang naka-apekto sa eastern section ng sa tuyang bansa.
Bali po, ito ay magadara ng bahagyang Mapanganoran, sagkod sa Mapanganoran na kalangitan na may pulupulong pag-uran, pagkikilat, pagdaguldol, at ang ating paros ay hari sa Sirangan, sagkod sa Norte Sirangan, na may banayad sagkod sa moderatong pag-alo ng kadagatan. Bali po, tinatayang maabot ang temperatura ngayong aldaw ng 25.7 degrees Celsius sagod sa 34 degrees Celsius. Bali po, ang aldaw ay nagsirang ng 5:30 a.m. as in masulnop ng 6:29 sa Banggi. Bali po, Philippine Standard Time 5:48 a.m. Ini po si Alexis River kang DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Kaso Banggi makusog suoran ano? Opo, Early sir. morning. Nagbabahang aligi sa may samoy. Ano so kausa po kay ito? Normal na yan ade. Opo, sir. Ano lang naman siya. Actually, na-record lang siya sa 5 a.m. digdi sa Legazpi Synoptic Station. Actually, naabot nga siya ng 17 millimeters. Oo. Opo, nung 5 a.m. po na observation. Grabe. Pero, opo, pero di naman po nagdagos baga na nauloy. Iya po. Oo, kwan man sana short Opo. duration. Kwan so duration niya short man sana. Opo. Opo, isolated man sana po na rain shower. Yes, opo. Salamat po, Miss Alexis. Sige po, Sir Henry. Good morning po. Good morning. Thank you, thank you. Mga tugang Alexis. Wow. Sige po, Sir Henry. Good morning. Kuno to daw ka ni Alexis pag naling ako kayo. Joshua? Josh? Hello? Hello, Good morning. good morning. Ano na? Nagkaroon mo sa dapat. Waiting pa. Waiting kay Sai. Nakontak mo. Igwa ka ng number Sai. Nakuha mo na? Rap po, sir. Wala pa. Masabi so paradango. Ano ang piguro niya kanduhang ini? O dami ang piguro ng kanduhang. Gano'n ngayon may plano ang duwang ini niya na aga. Sige. Go. Kumusta dyan? Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong pareta, case pa pakusog mo yan. Kan Police Regional Office 5. Ang esperto tangani malabanan ang illegal na droga asin mga aktibidad konektado sa illegal na droga sa bilog na Bicol Region. At akod kaini, sampulong aldaw na nagkondusir naman nin simultaneous anti-criminality law enforcement operations o tigapod dindang sakleo poon Enero o Hunyo 17, Sondo 27, taon 2024, kung sa intabi BP Henry, ang total na kantidad ka na kumpiskar na illegal na droga sa naunang bitan ng durasyon kan operasyon, puminakol sa sobra 2.9 milyones pesos. Kung saan ang naunang bitan ng operasyon na ini, iyo ang nagdara ng makumpiskar ang nasa 433 gramos din shabu, asing 31.55 gramos man nin marijuana. Apwera sa illegal na droga, matapos ang nasabi ng operasyon, nakarecover ang mga operatiba kan kapulisan sa Bicol, min anom na mga firearms, 4 na mga bihikulo, asin nagkapir ang mga gadget sali sa mga naarestar na mga persona. Sa naunang bitan ng durasyon kan operasyon, 52 ang naikondisir na operasyon kan mga kapulisan sa bilog na rehiyon, na nagresulta man nin nasa 63 na mga individual kung saan kadaklan man sa mga ini, iyo ang naplantarana nin kaso. Siniguro kan Police Regional Office 5 sa irarom kan liderato ni Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol, na mantinidong committed ang mga kapulisan sa Bicol sa saindang misyon na tapyason ang presensya kan illegal na droga digdi sa Bicol Region. Kung kaya apwera sa mga kapulisan, ang focus man yun yan, iyo ang koordinasyon sa komunidad, tangani ng tarabang-tabang, mabawasan ang presensya kan illegal na droga sa bilog na rehiyon Bicol. Yan, BP.
dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Aha, sige. Good morning sa mga taga mga taga Rapu-Rapo. Tama, mga taga Rapu-Rapo. Sige. Sandali lang, Jasmine. Dahil ka maghiro dyan. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Redundant ngaya ang fight mo. Siyempre nga, saan pa man ang Morning Hirit? Siyempre, sa DCGB ngaya niya. Kundi, ang pig-ulit-ulit man saan para sa recall. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo, mga tugang nan sa tuya tabi ng ipon, mas matagas kumpara po sa satuyang tulang. Nya. Teeth are harder than bone. Sabi ang enamel na nagprotehir mga tugang sa ibabaw kan sa tuyang ipon, iyo po databi ang rason kung nagtatagas ang satuyang ngipon. Alagad ang sinabi ng katagasan kan satuyang ngipon, Junior. Minalumoy sa naan, kaya sa nang panumoy ng sarong nin bakterya na iyo po ang kausa para magraot o maglapa ang satuyang ngipon. Uyog-uyogon mo Sigun sa pag-aadal, ang kapareho databi na enamel, ayaon sa satuyang ngipon, iyon kapareho databi kan buhok. Kung sain, mga tugang ang buhok, haloy man tabi yan matunaw sa daga. Sa ibong nalado, ipinagpupuro pareho man databi ang tagas kan satuyang kuko, sa tagas mga tugang kang arikurong kan bunay. Saka, ang tagas palang kan ngipon ta, pareho da kang buhok ta. Ang katagasan man da yun kan sa tuyang kuko, pareho da kang arikurong kang bunay. Arog para ng kaya ng mga comparison kaya. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Sabi baga kanso egg board, ano ito so egg association? Egg board ganito, so egg something. Ngunyan da mga tugang na malipot ng panahon, ang bunay da nagdadakula. Pag malipot pa na ng panahon, ang bunay dakula. Pero pag mainit da ang panahon, ang bunay saradit. Ang mga nagbubunay kaan ngaya siring sapato, kaya manok, maluya man da at tabi magtuka nin pagkaon kung mainit ang panahon. Dahil man ginagakaigwa kigana. Pero da mga tugang kung alimbawa ngaya tag-uran na taglipot na, ang mga manok daw kaya itik, pato yon, mga magana da ang magtuka, pagkaon. Kaya namin na resulta da para magdarakula ang bunay. Iyo pala na no, pag malipot, dakula, pag mainit, saradit. Bagay, gari mananggad ko Gari mananggad na obserbaran ko yan. Obserbaran ko mananggad yan Gari nga niya ako tutuin Kanak, dyan sa merkado, pag nagsaod ka ito bagari, saradiyo ito ng bunay. Paano nga sir, mainit? Jasmine Baluloy, nasa linya. Kabin, Jasmine. Yes. Good morning, VP. As in, sa tuyang mga paraan tabay, para sa dagdag niya itong impormasyon, tanganing maging digitally literate ang mga albayanos, lalo na sa mga senior citizens, persons with disability o PWDs, out-of-school youth, indigenous group, low-income persons, maging sa mga empleyado sa Capitol, formal nang binuksan ang kainot-inot nga Digital Transformation Center
sa second floor kan Capitol Annex Building. Kung sa igwang 10 na computer units na igwang 5 to 10 seating capacity na may wifi as in fully air-conditioned na kwarto na bubuksan sa mga masunod na aldaw para magamit naman as in mapakinabangan na kana publiko. Ang ribbon cutting as in official opening kaini na Digital Transformation Center pinanginutan ni Albay Governor Edsel Lagman as in ang Department of Information and Communications Technology o DICT Region 5 Representative Michelle Bartolome. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Hala sa luwas. Jasmine Baloloy. Salamat Jasmine sa report. Magbabalik ang mga bareta sa lado nasyonal, lokal, sa luwas kan Pilipinas. Kasiri ba ang report kan Mega Force Patrol? Hali po dyan sa luwas. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang lang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB, always number one, always at your service, alas 6:05 po. TV News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Sa pamayo kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldawnin Sabado, petsa 29 kang Hunyo, miscommunication sa pagultanan kan Libon Municipal Agriculture's Office as in Department of Agriculture ang rason kung nata day nakasamay ang 2,500 na mga paraoma sa 10,000 pesos na ayuda kan gobyerno nasyonal. Savings as in retirement fund kang SSS members pwedeng padakulaon sa paagi kang may SSS pension booster. 6.35 trillion pesos na budget sa 2025 ihirit kan Malacanang sa Kongreso. Libreng kolehiyo, mas abot kamay na sigun kay Senate President Chis Escudero dahil sa roon ng Lay and Free College Entrance Examination Act. NBI report, solidong ebidensya na Peking Pilipino si Mayor Alice Guo sa ibang nasyon, pero yinugyog nin 7.2 magnitude na linog. Business news, pag-blacklist sa mga bintahosong importer, ninsira sinuportaran kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Health news, alak bako sanang ang nag-iinom ang naapektaran sigon sa mga health experts sa Kinaban. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ang nasa 2,500 na mga paraoma hali sa Libon Albay ang dai nakasabay sa mga makakaresibi nin tag 10,000 pesos na asistensya o ayuda hali sa gobyerno nasyonal na itatawag ng Department of Social Welfare and Development to DSWD Bicol ngunyan aldaw Hunyo 29, 2024 sa siyudad ni Ligao. Sigon kay Florentino Obalde,
ang in charge sa Department of Agriculture Albay, miscommunication na nangyari sa taho kan Libon Municipal Agriculture's Office asin kan Department of Agriculture dahilan tadai nakasabay sa listahan na nasabing mga parauma. Mientras tanto, aminado si Ubalde na nakasumiter man talaga kang listahan kan mga beneficiaryong parauma ang Libon Mau alagad nagpadiranin bagong Google Sheet form ang DA kung saan digdi dapat na i-input kan Libon Municipal Agriculture's Office sa mga pangaran kan parauma, pero dainin na input kung kaya day nakasabay sa latest na listahan kan Department of Agriculture. Katakod kay ni sinabi ni Ubalde nagigibuhon man gerindan paagi na inguhaon kan sa indang opisina na may appeal ang sa indang higher office o sa indang higher na opisina ang nangyaring insidente para matawanan giraray ang mga parauma kan Libon Albay nin verifikadong kwalifikado na makaresibi ka nasabing finansyal na asistensya hali sa gobyerno nasyonal. Annual General Assembly kan Aleco hahaluan daw nin paraffol. Report kay Jimmy Nasalita. Maiba ang sistema kan agma o Annual General Assembly na ipapapod kanaliko sa mga konsumidores sa Hulyo 6 alauna sa hapon dyan sa Albay Astrodome. Ini sa rason na pwera sa nakakalendaryong agenda urugnaan pagpasabot sa planong pag-utang sa niya ni 200 milyones pesos. Asin pagsimbag sa mga hapot reklamo kan mga konsumidores tungkol sa low voltage asin na mga brownout. Asin iba pa papakulpaon ang gulo-gulo o init payo kan mga konsumidores sa paaginin rapol. Basado sa nakuang informasyon kan DCGB niya posible madivert ang atensyon kan mga konsumidores na maaratinder dahilan sa may mga raffle tickets na ipapanarao ang mga prices na gaganahon sa grand prize. First prize motorcycle Honda T-Max, second prize e-bike, and third prize 3 units smart TV 43 inches, mantang and consolation prizes 95 winners of 1,000 pesos on site, 150 winners of 500 pesos online. Imbitado kan Aleco Management ang mga rehistradong konsumidores 10 days to go para sa 2024 Agma Aleco. Sisay tabi Jim ang nagbakal kang mga pampremyo. Sisay naggasto. Jim. Usually pre. Sen hali sa kwarta na ginasto kang Aleco sa pangbakal gi papremyo. Dahil pa man mas diba? tayo yan ang schedule ba di sa nakuha niya itong programa. Oh, okay. Gusto ko yung maraman. So gasto, siyempre, kung yan ginastoan kan Aleco, di, ang gasto kaan, hali sa kwan, diba? Hali sa kaban kang Aleco, di, hali mangyara yan sa binayad kan mga miyembro konsumidores. Dahil man nabanggit na kung sisay sponsor, wala man nabanggit na sponsor. Kung sisay ang nagdonar, nag-sponsor kang premyo. Wala man nabanggit. Okay. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Pwede nang padakulaon o dagdagan kan Social Security System o SSS members ang sa indang savings as an retirement fund sa pagi kang may SSS pension booster. Inan sinabi ni Janet Mapa, tagapagtaram kang SSS Bicol sa programang Tingog Kambanwaan. Sigon kay Mapa ang may SSS pension booster sarong programa kang SSS na binilog nin duwang retirement scheme. Na iyon mandatoring scheme na ilalansar kang Enero 2021 asin dating inapod na Workers Investment Savings Program o WISP. Mantang ang panduwa, iyon voluntary scheme na inilansar kan Disyembre 2022 asin dati man na inapod na WISP Plus. Mientras tanto, sinabi ni Mapa na nasabing programa may katuyuhan na engganyaron ang mga SSS members na magtipon para sa kadagdagan na benepisyo sa indang pagretiro kung sa sigon kay Mapa. Basado sa datos kan sa indang ahensya, ang mga SSS members na ma-invest sa nasabing programa pwedeng makakuanin 7.2% na projected annual return. Sa unyan po, ang sa datos na po, ang earnings na po uminaabot na po sa 6.49% kada taon and inaasahan pa po na mataas inyo sa 7.2% po niyan pong 2024. Dagdag pa ni Mapa,
Napiging ganyan manindang gabos na miyembro kang SSS na probitsaran na nasabing programa para mas mapalangkawan sa indang pensyon na magkatabang man sa seguridad kan sa indang futuro. Sigon pa sa iya na kung mas mataas ang kontribusyon kang SSS member, mas mataas man ang makukuha kaining benepisyo sa pag-abot kan panahon. Suspetsadong drug pusher arestado sa Malinaw, Albay. Report kay Jomar Bien. Saro na naman na suspitsadong drug pusher ang nadakop sa Banuan kan Malinaw ka nakalis na daw. Sa impormasyon na pinaluwas ni Police Major Nathaniel Jacob, ang officer in charge kang Malinaw Police Station, sa iyang sinabi na saro na residente kan Barangay Taguytay Malinaw ang saydang na-arestar dahilan sa droga matapos ang bypass operation na kinundusir ninda sa nasabing lugar sa bypass operation na kumpiskar sa suspitsado. Ang tulong sa shake ang pinagtutuburan na Shabu, kasabay na itong subject ng bypass operation. Kasong pagbayrar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang iplinantar na kaso kan mga autoridad kontra sa suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Bako solusyon sa ano man na problema ang pighampang kan mga mag-agom na ipinagbubusol na diborsyo sa Pilipinas. Sa programang Lakaw Maghiras, tinawanin doon ni Monsignor Crispin Bernarte, Vicar General for Administration kang Legazpi Diocese, na dapat masabutan kan gabos na nanggana ang divorce sa Kongreso o divorce bill sa Kongreso. Alaga day man ini nangangahulugan na tama na ini, pirming sala asin immoral. Kung salungat sa tugon kan mahal na Diyos, bako ini tama. Day mapapatunayan kung sisay man ini sa mga bagong tama. Ang normal, iyo ang pagsunod sa tugon kan kagurangnan. Dagdag pa ni Bernarte na sa Pilipinas, mas halangkaw o may halangkaw na pagalang sa matrimonyo akan kasal asin may halangkaw na pagalang sa pamilya. Dahilan kayo din nagdadanay kit sa pagka-minurootan bilang sarong pamilyang Pinoy. Ipinagladawan ni Bernarte ang pamilya susog sa Amoris Laetitia na ang Laetitia na ang pagkamuot sa pamilya, iyo ang dapat na magdanay para mas lalong kumusog asin day marumpag. Katakod kay hinagad niya sa gabos na magkasararo sa pagpangadji na day ini makapasar sa Senado. Ang pahayag ni Bernarte kasunod kan pag-aprobar kan Absolute Divorce Acts o House Bill 9349 sa Kongreso. Asin sa ngunyan, pigahalat pang pagdebatihan sa Senado. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Civil Military Operation Unit Southern Luzon, may bago ng leader. Joshua Bino sa report. Bagong liderato naman ngunyan ang Civil Military Operations Unit Southern Luzon. Ini matapos na magkaigwa naman din bagong commanding officer ang nasabi ng ahensya. Ini matapos na formal nang ipalis ang pwesto bilang commanding officer ni outgoing Lieutenant Commander Orlan Orozco sa bagong acting commanding officer ngunyan na si Lieutenant Junior Grade Alvin Namansag kaining Civil Military Operations Unit o CMOU Southern Luzon. Sa ini ang nangyaring turnover, nangyari o ginibo kan Hunyo 20, 2024 diyan sa Naval Station Jul Hasan Arasain sa Rawis, Legazpi City kung sa ini personal mismong pinag-preside asin pinanginutan ni Captain Gregory Gerald Fabic, ang commander kan Civil Military Operations Group, Philippine Navy National Office. Si outgoing commanding officer Orozco nagpasalamat man sa iyang mga personnel sa naging suporta kay ni sa iyang liderato. Asin nagpasalamat ini sa naging hard work kan sa iyang mga taungan na iyo ang nagdaranin man lain-lain man na accomplishmento sa Civil Military Operations Unit Southern Luzon. Katakod kay ni si incoming Commander Lieutenant General Grade Alvin Namansag o Mamansag, iyo ang formal naman na inako an sa iyang posisyon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP.
Magbabalik mga tugang ang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career paths. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang
Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nasa 6.352 trillion pesos ang propwestong national budget para sa taon 2025 sigon sa Development Budget Coordination Committee o DBCC. Ang kantidad halangkaw ng 10.1% kaysa 5.768 trillion pesos na budget ngunya na taon. Paliwanag kan pamayo kang DBCC na si Budget Secretary Amina Pangandaman na isusumiter kan sa indang grupo sa Kongreso ang propestong budget sa ka-29 kan Hulyo. Sarong simana matapos ang ikatulong State of the Nation Address usuna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Pangandaman na ang tema kan pang-anunsyo na pundo sa masunod na taon iyon Agenda for Prosperity, Fulfilling the Needs of and Aspiration of the Filipino People. Sinabi kan opisyal na kamautan kan 2025 national budget na mapakarahay ang kapasidad kan pamilyang Pilipino na mapakusog ang sektor kan produksyon para sa kadagdagan na mga trabaho asin para sa produksyon ng dekalidad na produkto. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal tapos na o kaya sa lado nasyonal. Tapos na ang maugmang aldaw kan kontrobersyal na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Hindi matapos na konpirma ron kang National Bureau of Investigation o NBI na si Guo asin ang Chinese na si Goa Huaping na naglaog sa Pilipinas kan taon 2003 sarong persona sana base sa fingerprint analysis sa sendang dua. Sigon kay Senador Sherwin Gatchalian na sa ngunyan masasabi na talaga na 100% na si Guo Huaping asin si Alice Guo. Si Gatchalian ang enot na nagduda asin nagpaimbestiga sa posibleng koneksyon ni Guo sa sinakyadang Filipino Offshore Gaming Operator o POGO sa Bamban Tarlac. Apisar kan iba-ibang kaso kriminal na isinangat asin isasangat pa kontra kay Guo. Sinabi ni Gatchalian na tulos ining ipapadeport. Sigon pa sa senador na kaipuhan na kanselar na kan Philippine Statistics Authority o PSA ang birth certificate ni Guo para suportahan ang co-warranto case na isinangat kan Office of the Solicitor General. Ang co-warranto case na mapatalsik kay Guo bilang alkali kang Bamban Tarlac. Apera dyan kay panghampangon una ni Guo ang kasong human trafficking, money laundering, tax asin co-warranto sa mga kaso bago siya mapalayas sa nasyon. Kumbinsido si Senador Risa Hontiveros na solidong ebidensya ang peking Pilipino si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na
ang kumpirmasyon kang National Bureau of Investigation o NBI na pareho ang fingerprints ninda Alice Guo as in Guo Waping. Sinabi ni Hontiveros na dain ng lusot padigdig si Mayor Guo as in dain na masasayumahan na siya as in Guo Waping sarong persona. Dagdag pa ni Hontiveros na ini ang pinakamakusog na ebidensya para palayapon na sa pwesto si Mayor Guo. Katakod kay ni sinabi ni Hontiveros na tututukan ninda ang kinamumugdakan kan tunay na Alice Leal Guo kana sa kanakaaging pagdangog. Hinagad ni Hontiveros sa NBI na hanapon ang kinamumugdakan kan tunay na Alice Leal Guo. Iba pa niya itong mga bareta sa Lado Nacional saro ng tunay na lay and Free College Entrance Examination Act o Republic Act 12006 sigon kay Senate President Francis Chis Cordero. Sinabi niya ang pagpasar kang lay na ini may kamautan na paggianon ang pinansyal na pasanon sa karapat-dapat ng mga estudyante sarong makahulugan as importanteng kabtang sa pagkakaigwanin sarong accessible na higher education. Tinawanin doon ni Escudero ang importansya kang patas na oportunidad para sa gabos na estudyante na nagmamabot na makapag-adal sa kolehiyo. Sinabi kan Senate President na ang kumpirmasyon hali kay Executive Secretary Lucas Bersamin na pinirmahan na bilang lay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Hunyo 14 ang Senate Bill 2441 na propwestong isusulong niya kung siya pa ang chairman kan Senate Committee on Higher Technical Education. Pinagbiyo kan SBN 2441 ang propwestong isinumiter ninda Senador Ramon Revilla Jr., Mark Villar, Manuel Lito Lapid, Christopher Lawrence Bongo, asin Rafi Tulfo. Seraram kan Free College Entrance Examination Act ang mga estudyante dai na mabayad din examination fees asin dai pang babayadan o charges kung sinda natural born Filipino citizen. Kaiban sa top 10% kan sa indang graduating class asin kung kaiban sina sa sarong pamilya na may pinagbiyong income na baba sa poverty threshold arog kan piglinaw kang National Economic and Development Authority o NEDA o itong mga daikayang itao para sa indang minimum basic needs na sertifikado ng Department of Social Welfare and Development. Apera dyan, pwedeng mag-avail ang mga estudyante kan waive entrance fee kapag naitao na ang gabos na requirement na pinagurambitan kang pribadong higher education institutions. Sigon sa Senate Chief, ang waiver pwedeng i-apply sa anuman na pribadong HEIs sa bilog na nasyon. Ang Commission on Higher Education o CHED, tatawanin poder na mag-aram asin magpataw nin sanction o penalidad sa sistema na magpalyar na magsayuma na magsunod sa probisyon kang lay na ini. Papakusugon daw kan gobyerno ang sektor kang edukasyon para mapakaray ang industriya sa nasyon. Kaibahan na ang tourism industry. Inan sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sayang pagatindir sa 36th Joint Meeting of United Nations Tourism Commission for East Asia in the Pacific and the UN Tourism Commission for South Asia sa Lapu-Lapu City, Cebu, Kasuhapon. Sa iyang pagtaram, sinabi kang Presidente na may pangangaipo na itaas ang standards asin mga nakatudan sa sektor kang edukasyon sa pagikan training o ensayo at skills upgrading sa gabos na personahe na nagdatrabaho sa industriya. Susugoon man kan mga eksperto asin professional sa iba-ibang aspeto ang magtabang para maging makahulugan ang edukasyon asin positibo ang epekto kaini bago sana sa mga turista kundi pati sa mga stakeholders. Kasabay kan pagpapakusog sa industriya, tinawanin doon kang Presidente ang pangangaipo na mapakusog ang sosyudad asin ekonomiya lalo na sa sektor kan turismo. Sinabi ni Marcos na kaipuhan gabos na mga lakdang sa mga produkto asin serbisyo sa turismo susog sa pagsimbag sa climate change. Mga tugang, nagpalawas po rin abiso ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. May kinaraman sa posibleng pagbagsak kan rocket debris
hali sa mga probinsya kan o harani sa mga probinsya kan Ilocos Norte asin Cagayan kasabay kang gigibuhon na space rocket ship launch kan China. Napag-araman na naka-schedule ini sa pagultanan kan Hunyo 28 sagod Hunyo 30 pon alas 7 sagod alas 11 nin Banggi. Posibleng bumagsak ang mga debris sa 75 nautical miles na distansya hali sa Burgos, Ilocos Norte asin 126 na nautical miles hali sa Santa Ana, Cagayan. Ang space rocket launch kan Long March 7A hali sa China iyo ang NASA Wingchain spacecraft launch site sa Wenchang, China. Kasudma, nagpatanid man ang NDRMC na dahil magrani sa mismong debris dahil posible ining may dalang toxic substance arog na sanakan rocket fuel na tulos man na iusip sa ehensya kapag nahiling ang debris sa dagat o sa daga. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang kay ni alas 6:32 ninaga. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Vice ganda! And my for Max-Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo Irampa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. Max-Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. GB News Express. GB News Express.
Bareta mga tugang sa ibang nasyon, sarong makusog na magnitude 7.2 na linog ang nagtama sa baybayon kan Southern Peru kasuod ma. Sigon sa United Nations Geological Survey, may ranong mining 28 kilometros. Nagtama ini sa sulnupan kan Antiquipa sa 600 na kilometro sa sur na parte kan kapital kang Lima. Nagpaluwas ng alert warning kan posibleng tsunami waves sa Pacific Tsunami Warning Center. Alagad ibidaba manggiraray ang alerto asin sinabing daing tsunami warning advisory may kinaraman sa nasabing makusog na linog. Business News. Business News. Mga tugang sinuportaran kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel sa pag-blacklist sa bintahosong importer. Enot kaya ni sinabi ni Secretary Laurel na nakatalaan na suspenderon ang importation permit asin i-blacklist ang nagkapirang mga importer na kinabibilangan kan sarong importer nin sira. Sigon sa BFAR spokesperson na sa Rio Briguera, tama sana nahigpitan ang mga mayayaman na nag-importa nin sira. Alagad piga-abuso ang proseso kan importasyon. Sinabi niyang haloy ng polisiya kan ahensya na labanan ang pagpalusot sa mga smuggled na sira. Magin bako tama na deklarasyon na duwa sa mga panginot na problema sa importasyon. Ang mga ini nananabutay sa presyo kan sira sa Pilipinas mantang nagbubugtakman sa alanganin na kaligtasan kan konsumidores dahil sa pag-agi sa tamang proseso. Sigon sa opisyal, kaipuhan na mamonitor nin makusog na paglaog kan mga sira sa nasyon para maging areglado ang kompetisyon sa pagultanan kan mga imported na sira asin dakol na mga sira hali sa parasirang Pilipino. Mga tugang health news, hali po kay News Director Mar de la Cruz. Sabi kan mga eksperto sa kinaban, ang alak daw bako sana ang nagiinom ang naapektaran kaini. Detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang alak pinakausan ng signifikanting danyo sa iba. Bako sana sa persona nagiinom ng alak, sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sa datos kan World Health Organization o WHO, 228,000 ang nagadaan kan 2019 resulta kan alcohol-related road crashes. Antang 156,000 digdi ang kausa kan ibang persona na nakainom nin alak. Tinawanin doon kan WHO na alak ang mayor na kausa kan road traffic accidents. Alak man ang pigataong rason sa pagdakol ng violensya, kaibanan ng sexual violence as in intimate partner violence. Health News from Newsbase, Mar de la Daigiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, mga tugang si Alexis Rivivar sa kamugtakan kan panahon. Sa tuyang kamugtakan ng panahon, ngunyang ika-29 ng Hunyo 2024, pali po ang easterly, so ang maarinsangang paros na sa ilang dagat Pasifiko ang nakaapekto sa eastern section ng sa tuyang bansa. Bali po ito ay magadara ng bahagyang Mapanganoron, sugkod sa Mapanganoron na kalangitan na may pulupulong pag-uran, pagkikilat, pagdaguldol, at ang ating paros ay hari sa Sirangan, sagkod sa Norte Sirangan, na may banayad sagkod sa moderatong pag-alo ng kadagatan. Bali po, tigatayang maabot ang temperatura ngayong aldaw ng 25.7 degrees Celsius sagod sa 34 degrees Celsius. Bali po, ang aldaw ay nagsirang ng 5:30 a.m. asin masulnop ng 6:29 sa Banggi. Bali po, ini po si Alexis Rivivar kang DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta kan aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran asin Shara May Leron sa mga bareta sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong
Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahal ng baboy. Paano sasarap ang ulam? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor Baretang Kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa morning hearing. Saro databing empleyado sa Kapitolyo. Magaspangonan ugali. Bata na, sendo na Kapitolyo ini. Bata kadakol kang Kapitolyo. Kung makataram, daing prino ang ngimot. Salbata na, pati pala ngimot, dapat may prino, adi. Maluyan na siguro sa brake pad. Matindi daw minalibak. Maski pa dakol ang nakakadangog. Pangyayari sa mga oraro. Adi, Joshua, ano nangyari? Oha. Oh. Good morning, BP. Morning. Good morning sa mga paratabay. Oh. Isay daw ini, empleyado, minsarong Kapitolyo. Magaspangon ang... Ay, sorry. So, nakashoot. Ukudado. Isay. Say. Empleyado din sa Rong Kapitolyo. Go. Opo, magaspangon ang ugali. Asin matarom ang dila kung makataram. Oh. Daing preno ang nimot ni madam. Matinding minalibak. Oh. Maski padadakol ang makakadangog. Grabe man si madam. At na. Oh. Nadiskubre daa ang mararang ngimot ni madam. Kan may nagpasyar sa saindang opisina Na nasarong concerned citizen naghahapot may kinaaraman sa kunsiisay asin paano natipili ang natauanin ayuda. Aha. Nakumanda ko ta si madam ang pigkakahuron. Bigla sa nadaan suminingit asin tuminaram. Ay, iba man talaga ang style niya, di. Opo. Oho. Ang sabi, dahil na ngaya pagpahiling nga iyan dyan, Oho. talagang iyan masasabutan kaan. Assuming si madam. Di lugod ruminaot ang buot kan concerned citizen. Kung ako nga ni ngaya, nako ang taraman kisiring kaan. Dulo pa lugod sumagdulok na kasaradayan. Iyo man ang ganda, no? Posible. Ano baga? Madyan sa imo na katsinela sana, medyo kulang ang, di ba? May mga tuyo na personal. Posibleng ba kulang araw ka ng saparon mo? Nataraman mo nga na iso iba? Nataraman mo nga na nakasapatos kay dahil man niya makakasabot. Nakasapatos ki, dahil man yan makasabot kaan? Ano na mo kan mataraman? So ay nako, ako gud araw ga dapat ang tratamiento kan mga nagtatrabaho sa gobyerno. Di ba? I love you, madam. May nagtaram kan saya? Opo. I love you ngaya, madam. Oo. Iyo ngaya yan ang balos ko sa imo. Oo. Taba ka kulang ka sana sa pagkamuot.
Baka mananggad, adi. Baka mananggad kulang ki, ano ini, ki compassion. Baka kulang ki, ano yan, baka mananggad kulang ki pagkamot. Kaya kulang man ang pagkamot niya sa kapwa niya. Nalingawan niya na siya nagisweldo, hali sa tawo. Correct. Ulit itong kampang niya, saro ito sa mga nag-contribute kan sildo niya. Correct. Are? Opo. Oh, may nag-text nga niyo, I love you, Kuya Hen. Sarawayan man ini. Sarawayan ang tuminix na ini. Si Kuya Hin Ogaring, sobra na sa pagkamuot. Oh, na, I love you, Kuya Hen. Is, Mario. I love you too. Naling ko pati ni Kansarong Aldaw duman sa, di naman ming eskwelahan. Ngunyan. Sa masunod nga ni ngayon. Natarog kan si Madam. Iyo baga, indaman nga ni. Kaintra siya duman sa Ururon? Dahil man. O, natanaguro intra siya duman. Inda. Baka talagang attitude niya na? Baka attitude niya na? Ang mga arog siguro ka ng mga tao, dapat gani magtaga-prino. Correct. O, magtaga-ingat sa bubuhian na tataramon ta. Nataraman mo nga na isoy, lalo nang pwedeng magibumuan sa ibang tao. Na common tao na nagpapasyar sa Sarong Kapitolyo. Diba? Okay. Sa nga ni ngaya, kontrolon man ang tataramon. O, may nag-text pa, good morning, bossing. Iba man ini man. Good morning, Otong Saro. I love you, Kuya Hen. Oning Saro. Good morning, bossing. Good morning, Doña Arlene. Good morning, Doña. O, ganyan. Oh. Na day makakulog nin iba. Yes. Sa makasupog. Yes. Ma-reflect man ngaya iyan sa nakatukaw na leader. Yan. Kaya dapat ko ta ngaya. Kung ika-empleyado, nin Sarong Kapitolyo, maging mabuot pa na sa gabos. Yan. Buda, yaong ka sa gobyerno. Correct. Public servant ka eh. Correct. Di ba? Pero maski puro papano, I love you, madam. Dapat arog lang kan talaga dapat. Correct. Sa padihong ko nga ni. I love you, padi. Sabi ko, same to you, padi. Saka baga. Oha. Joshua, BCGB. Thank you, Joshua. Sa istorya. Yan po ang baretang kulalap ni Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Yeah! Good morning, Tabi Manay Arlene Liaguno. Kumusta doon niya, Arlene? Good morning, bossing. Estoy, Madam Ruby. Good morning, Tabi, sa imo, Ma'am Ruby. Kumusta ka? Pakailing ko naman sa ibo. Alawig na panahon na di. Alawig ko na panahon. Bueno. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang paganunin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging maugmangatay kay po na sabayan po ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Soral daw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom mo dahi. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, madali ng oras adi, uni baga ngaya perming happy ay maray pa. Ba man talaga pag ayo-ayo, ta perming happy. Natusuntak nga dyan. Iba man talaga pag ayo-ayo, tagaro permi talagang happy. Ay,
Bakit iba to? Sandali lang po mga morning heriters. Ito. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Aha, kansarong aldaw, may report si Jimmy na nakauron niya sa Senro, digdi po sa diyan sa Narcabase sa Ginubatan, na nagngangalas siya kung nataday na pinagkukua kang DPWH mga tugang so permit to cut na in-apply ninda ka nakaagi pang mga taon. Di na po danta mga tugang so district engineer yan po sa 3rd Distrito Canalbay taramon ta kung nata para aramon ta kung nata dahil nakukua. Ang sabi ni Engineer Cornelio, ma-verify nga kami sa DPWH Regional Office. May kinaaraman nga dyan. May kinaaraman dyan. Tama man, so sabi ni Director Cornelio, mga tugang, na dapat i-verify ta. Aluyo nono na da itong taon na ito, in-apply mga tugang so permit to cut sa mga darakulang kahoy dyan po sa may partikan Ligaw. Uyan baga na nagagi ka mo dyan sa Ligaw, huyan na may lugar na kadakol na mga puto, rice puto, may mga prutas, mga tugang sa inutan, may mga kahoy mananggad sa left and right kantinampo. Day ko aram kung iyon na yan ang proper distance mga tugang kang widening dyan. Nasususog ta na sabi kan may kauro ng kasuhapon mga tugang na tatao sa pagpakaray kan tinampo. Sabi niya, yung ngayari ito ang rason kung nata ngaya nagangalas kita kung nata tan mga tinampo tadigdi sa Albay haloy magibo sa widening kumpara ngaya sa probinsya kan Sorsogon. Kumpara ngaya sa probinsya kan Sorsogon. May apod kita. Hello, good morning. Hello po, good morning po, Sir Henry. Ay, good morning, sir. Ano po may paglilingkod? Talaga pong kunyan, dahil na pong pag-asa so dagdag pension po. Anong Sorry po? so dagdag pension sa SSS? Mayo na pong pag-asa. Ano po? Ay, day ko po masabi kung mayo ng pag-asa. Ay, bata kasuhapon. Day ko nahapot mananggad duman. Kauro ni Piyo kasuhapon so SSS. Anyway, sa Lunes po, tabi sir, ako nan maapod kay Madam Janet. Baka taon-taon, kung isaba dungon yan eh. Ha? Sa Lunes na po, sir. Apodan ko tabi sa Lunes. Ha? Iyo po, dakurang salamat po, Sir Henry, sa iyo mo. So, dagdag na 1,000 pesos na pension nindo? Iyo po, araw ko nga, may na makulog kang kunya, may sa high blood. Iyo po. Iyo po. Ako na pong bahala na mag-follow up sa Lunes, ha? Iyo po. Follow up ko po. Okay. Sige po. Salamat po sa pag-apod. Diyos ang mabalas po sa inyo. Sige po. Salamat. Welcome. Alright. Bye-bye. Yan tabi for follow-up manangga. Diyos naghapot sindakan pension na yan eh. Ganat tinuga kang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hanggang ngunyan dahil na masabutan kung may tao po o dahi. Alright. Now, balikan ta sa istoryata. Sabi kang kauron ko kasuwapon, yan nga rin ang rason kung nata nga ano yan? Imagine mo nga itong nadangog ko nga sa imo na halawig nga yung tao. Pero anong taon daw ito in-apply? Ngunyan tabi, nakanasa lamesa kang Enro, dyan Senro, dyan sa DNR, ang approval mga tugang kang papel na may babayada na 100,000 pesos. Sabi ni Engineer Cornelio, kung sa pangbayad nga may kwarta kita digdi na pondo para dyan. Ang gusto ko lang yung maaraman, kung ito nga yung in-apply na inot, na-consummate na, nagibo na. Gusto niyang sabihon, tama man si Engineer Cornelio, na aramon mo na, tabaka kung so in-applyan na ito, buda konsisen mabayan, so kontraktor o so gobyerno. Pagabutabi sa mga road widening, din mga tinampo, dyan po sa National Highway. Tayo baga po ang programa kan gobyerno ta, na kung yan magibo yan na, yan bagang Maharlika Highway, hali sa Batanes, hali sa Apari,
hanggang hanggang Batanes yan, Pon Batanes, although may isla ang Batanes, hanggang mga tugang sa Tawi-Tawi, Hulo. Yan baga na National Highway, Maharlika Highway na pigaapod ta, ang duman sa ASEAN integration, ang apod-pukan AH-26, Asian Highway 26. Kaya dapat sa Pilipinas, saro sa mga miyembro kang ASEAN, ma-comply ng National Highway, mga tugang, araw ka ng standard, 4 lanes. Saro ko taan sa mga makapagpapakaskas ng biyahe, hali mga tugang sa Luzon, pasiring sa Mindanao. Inda kung ano ang bata, day ko nadadangog ang mga news kaini sa regional, sa DPWH. Araw kaini may budget baga, may budget para sa 2025. Day ko alam kung kasabay ang pundo dyan, ay siguro dapat ma-interview na daw, ha? Tamay time na ma-interview ta si Congressman Saldico, baluon ta daw. Kung iyan mga tugang na para sa pagigibukan 4 na linya kang AH-26, may budget para sa taon 2025 o niya 2024. Tagdakula umagang ginhawa, kung ang tinamputa mga tugang 4 ang linya, 2 pa sabat, 2 pa uyon. Di ba? Makaskas ang pagboro overtake mo dulo kung masundan mo ng mga truck na haralaba unon diyan sa mga highway na saro sa nang linya, madidipisilan katabi. Kaya po ang saro sa mga base naman sa nadanggog ko ngayon itong sa report ni Jimmy. Kaso sa imo regarding nga dyan na tungkol nga duman sa naghangalas Senro, kung nataday pa nakukuha, sa papel na inaplayan kan DPWH para po sa permit to cut, naigwad ang babayada na 100,000. Gusto sabihin nga yan mga adong nga kan, yung nga kausa kang delay, kan mga proyekto na gusto takotang pahiwason mga tugang ang mga tinampo. Kundi ilingon po nindo, bako baga sarama, di ba? Magpamanila ka, mga tugang, may agihan ka pang mga areas na 2 lanes sana ang tinampo. Gusto sabihin, day pa mga tugang natataonan ki atensyon kan sa tuyang gobyerno. Nagpuon baga iyan kam term ni Presidente Noynoy Aquino, hanggan mga tugang sa term kan sa tuyang ni Presidente Rodrigo Duterte, hanggan ngunyan, hindi kung baka de ko lang na timingan, pero de ko nadadangog kung paano ma-improve na makumpleto mga tugang an 4 lanes kan Maharlika Highway. Na yung pigaapod na AH-26. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa mga tugang digdi po sa DCGP Radio Klinika. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong